ya Kisii. Mnencheremo yokurwania obosali nigo obutumiki bwekerero bugendete kuira emeri. Kampuni ya mokurwasi chinsemo chiri cha China nigo yabage kuigora orosagero aime yo muchibosongo asiboigo abasae barachikwenyorera amaigelio abosa. Moriketo Vincent Onyanja na bakagotarira chinseme cho naboigo gotwariganiria oroboti rokobwatia. And so it is going to improve on security. Apart from CCTV, we have access controls, whereby if you want to open a door, you use your fingerprint, you use a password, instead of using the normal padlock. Huna encheremo yokonyara kurwania mangana rengeto bosalia ni gobono chinchira aho chigendete kobekwa gwetera senchira yekerero elikonyara koene kibuna nkonyara rotori 10 na mangana arengeto bosalia company ya HikVision gobono ya chire asenchira yokonyara koligeria na kiekonyara 10 na mangana yo. Today we are working with our regional distributor in Kisii. He's named Jokebox Technology Limited. So before 2022, we don't have a regional distributor here, but now we have a regional distributor from 2023. We hope HikVision can work with our regional distributor and provide the good service and good support to our customer in Kisii. And the prices have come down. Now that we have the manufacturer here in Kisii, directly linking to Kisii, the prices are going to go down. The transport cost has been cut from Nairobi to this place. And so now we have gadgets directly from China. And so it is timely and it is cheaper. Kisii, I think Kisii is a very good location and economy is good. And he has some and more economy from here. We hope we can select the base center in Kisii. Ime yomuchobo songa se county ya Kisii ritukoria rero nigo banyara gochakia bene umuroberio bo konyara kubwatokana kobeka chikamera cha CCTV echibate abuna chira chikonyara gokonya na gokeya amangana yobosalia. We are hoping that this is also going to improve the security situation in Kisii region. Security is a very basic is a basic need in the country, and we have so many people interested in CCTV. Since we came into Kisii, we have been receiving several inquiries, and so we know the market is very huge. We have new buildings coming up. We have several shops that require security. Kolengana ne company ya HikVision nigo batebira muno nigo bono chikamera bene na boigo ne bintu binde birengeta sokurwania mangana rengeto basale go trachinchira chekerero birabe bikorwa eye masemo kurwa senseri ya China goikaga iga aso mucho bosongo. HikVision is the #1 leading manufacturer in security gadgets. CCTV is one of the very basic security gadgets that everyone should have. Kakero montache mbange bali interested kwegera kobeka chikamera enega seraisi ogo chakaiga oigera onyore certificate na ende tori go chago charge kukende kerega nto free ogo chobekerwe oigere kobeka na yego konyora naye kwanya konyora kende korogo konya kogena kobekera abantu nigo chinga kichibanyarire bakoboria abasae gwesokia kwane kibuna nkonyora bara maegerio gwetera se company ya HikVision amaigeri batebere buna agochikorwegwa otari gwakana kende gyonse anekonyara koegwa obosemia na boigo no butume kibwe chinchira chekerero asokonyara koegerigwa na kichikamere cha CCTV chikobekwa na boigo na kichigotumekwa. But the first requirement is the interest, because we teach from very basic, so we do not require, let's say, experts. But having a knowledge in electrical field is an added advantage. It's very free, and we give you support in terms of you're given t-shirts, you're given branding materials, you're even given a tool bag for free once you are trained. Nechiko konye ebijana ebinge abange banyare kwegera kobeka CCTV security nengia mobasa konye tika kaya chire nkagaiga na mogona manya konya motakanya koiboli ngengo rusti camera bono chachire gusika ekyo getigarite bono na abasae gwesokia elikonyara kone kibuna nko twara barubumanyi igoro yobotumeki we ebinto byekerero ibatebere buno birakonye koiraninse amangana arengeto bosalia ko reporteria Ndizi TV korugatigati yomucho bosongo ime ye county ya Kisii riterane nchenkorokwa Vincent Onyanja.